Kum 2016 January 5 zanlei suimilam pali le cheu tluk ah Taluk company umnak Pu Khua Kian inn a kaang. A ciamh dih manh hlan ah Hakha mi zapi le meithat mawṭaw pahnih nih zanlei suimilam 5 ah mei an phelh khawh tiah theih a si. Mah inn a kanghmi inn ngeitu cu Pu Khua Kian a si nain anmah cu sang dang ah an um. Taluk telephone company pakhat a simi Orandoo company in minung paruk an um. Hika inn an hlanmi ah thlakhat renglo thlahnih dengmang an um cang tiah an inn papa nih TCP ah a chim. Mah inn a kangh mi hi dot hnih a si. An sak tharmi a si. Inncung ah Orandoo company an um. Inntang ah innkhaan pahnih a um i chungkhar pahnih an um. Cu chungkhar pahnih inn a hlangmi cu cozah rianṭuanmi Pi Tracy le Pu Za Luai an si. Inn a kangh ahhin ahohmanh an um lo. Zeitindah inn a kangh ning a si le zeiruang ah dah a kangh timi hi fiang in kan hngal kho rih lo. Amah balte cu ahohmanh an um lo lio caan a si caah hin lekṭhik mei ruangah kaang sehlaw kan lawhter. Atu hi kan hlat cuahmah lio a si tiah ṭuanvo ngeitu Hakha palek pakhat nih TCP ah a chim. Inntang a ummi Pu Za Luai nih inntang ka um lio ah phung tiah a puak i innleng ka chuah ahcun a kaang i a khu dih manh cang. Zeitindah a kangh ning a si ka hngal ve lo tiah a chim. A pawng in chungkhar pali paruk zong thinphang in an thilri vialte lengah an chuah dih. Hi inn kangh ruangah aa hliammi cu an um lo tiah kan theih. Cherhchan TCP.